Omwancho mategere naendo mwanchua omurigereria we channel yetu ya YouTube Kisi FM TV na wigere ndiye tuna mbeye mukuru asira bali yagusi ya Kisi FM 94.1 enka yomuksi niko ntagete nyare gukwarigania ase channel yetu ya YouTube ekorokwa Kisi FM TV genda so mtandao Facebook na boiga so mtandao o Twitter onyare go subscribe kero kwa subscribe bio nyare ko bataseka engerekere enindo nyare kumanyanga kichinde chenso ko bega video cheito onyare korangana gito para mangana to kurwa se enka yomugusi cheni gonkuru kwanga Ronald Mayaka go seko wanchamenta brigadier okoleta rumuruguli okuru kwanga obrai na barai kale tukule juma mosi go chakrense mo ya mogoroba go ikachinsa isano nendo so chiabo tuko ende juma pili mabi tomenye koboka tuwa so soro gendoro kwege na sto koro kere linga nyasa na botegera magana maye njiri go chakira chinsa 11 mambia wika chinsenye cha mambia wiki gatike ngani ko koletera mangana maye na boigo murobeli uri bwanje to kuro kunge byateko murobeli ko koletera mangana maye kurwa sebi nyoro buna bereka ko kolekana ase chingongo chonsi chagusi twasoira se Christmas bono mutinyo no we Christmas suku kuyenzire boika maze ndagete ko baganderia maya kabisa nyare ko batebinga munyare go chenga sobuya na kubuwa mono munyolenga January nero romo basa kulikiregento maze bintu biche go tosamba lakini nje by the way na ule tuwani jana rabo se yachira ayege twanyane